Gouzout a ra Yann liorzher ez eus ezhomm kalz a evez ha kalz a ouiziegez evit liorza. Nekedez jedi ar c'hementañ da heol, a vaguzennoù, a zour e ranker aid a bep seurt plant, a pegoulz. A daoust-hag-eñ e vefe an aouegez artificiel, gwez d'ober gwelloc'h eget ul liorzher a vicher. Un taol arnod zo bet aozet gant ur skipal skiantourien eus ur skol veur e Kalifornie. Ijinet o deus ur sistem an vet Alpha Garden gant ur robot, ur camera, kaptorioù hag evel just naouegez artificiel. Divizet o deus ivez ober an taol arnod-se gant ar liez gounezerez. Da lavaret gounit plant disheñvel memes lec'h. Peur liessan, pa vez gounezet an douar mod-se e vez yac'hor. Ha ne beutor a glavedoù, ne beutor a amprevanet zo. Neuze ez eus ezhomm ne beutor a demz, ne beutor a louzeier, men muioc'h a labour. Peogwir o deus ar plant ezhommou disheñvel. Daous ur plant a tregont zo bet gounezet war un dro. Diouzhentu gant ur skipal liorzherien a vicher, ha diouzhentu all gant ar sistem Alpha Garden. Hag e fin an arnodenn e oa bet kenveriet an dioudachenn. Kevatal e oa ar plant gounezet, met er robot o doa bevezet kalz ne beutor a zour. Pevar a daougen dre gant ne beutor eget an dour bevezet gant al liorzherien. Daoust-hag-eñ e vo un doare nevez da gounit an douar. Esper an dour a zo un dra a bouez gant cheñchamanchoù an in. Met ar sistem se a goust ker ruz. Gwelet e vo ar sistem, arnodennoù all vo, ha gwelet vo.